Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, hóbor olla? Entezar goródde báiyain boináin gom asó né? Alhamdulillah, añí yó gom así. Aijja bicí kúcir hóbor, laásot mazé ekkán Rohingyar hóbor asé. Foila cúrut mazé gelde hailla Irane de asé zobordos hámela goijjé Jordonor mazé. Kiyólla hoilé Amerikaye Jordonottún aiyóre Iranot hámela gorónor zoriya Iran ó ar no sa, suk tuk bon gorí zikká fori forogói buli hoi Jordon hoódde yíanot mazé mari Amerikar bes ore hótom goijjé, Jordonor hókumotor ekkán hái levelor ofis ó hótom gorí diyé. Mizrail maijjé tokoriban 40 foijjonto mizrail, suk bon goríyore, hái levelor. Ziyánt maijjé yíañte kuwa asé, dhefa boni giyói, mani fathkuwa boni giyói goi. Amerikar besot mazé tokoriban 100 foijjonto jet plen accíl. Héçe F-16, F-15, F-18, F-35, biman zok kisimma kisimma plen ókkol accíl. Beggún furi dúañ ói giyói, kessú keliyar furi giyói, kessú oddók furi giyói, yáni ham gorí nofaré de endilla ói giyói. Yar baade zai Amerikaye eén uggúa de asé dóñk diyé de Iranoré. Hoódde hondilla Irane añáre endilla nuksan goijjé de, añáre edún plen furai di félaiyé de, edún plen mari félaiyé de, tui hoçé giyós? Tor difens sistem hoçé giyói? Jordonor difens sistem hoçé giyói? Iranor maijjé de ruká kiyá no faros? Tóile ehón Amerikaye de asé gelde hailla házinna boyan diyé de hondilla hoilé, becá bicí nuksan goijjé añáre Irane, Iranoré aññí ar eri nodiyúm. Iranor de asé telor kuwa yó kobza goijjúm, gesor de asé estaf ó kobza goijjúm, ar de asé yureniyam raikké de híin ó kobza goijjúm. Zeén niki Venezuelar mazé zaiyóre de asé, Venezuelar raza de razar bouwóre raitta bisánattún tulí loi giyói, endilla gorí tulí yó aníyum, iínoré kobza gorí de asé, aññí de asé, añár mone hoó de endilla goríyóre goríyum. Aziya raitta de asé Iranoré fána gorí diyum, en hoi boka bicí boikké iín. Iín keén supar pawaror boka fún lage? Eén supar pawaror boka. Juwafot mazé Irane hoódde hondilla, añára yían saidde. Tui ziyán soór, añára yían boóut age lóti sair, héndilla ekkán aicé ná. Tolla iín entezar gorí roiyí de. En hoi hoi zettót mazé becá bicí dóñk ókkol diyé, binna fozorot suk fuñsí fuñsí juwab dedde, hóde noó, Iranor uore hámela nogoríyum, hóde bicí hóde Pakistan, Turki, Saudi Arob, Misir, iíne hóde sairgán dece hóde añáre becá bicí hoiyé, hóde Iranor becá bicí nuksan óibo, hóde tui de asé endilla hámela nogoris en hoi Iranolla sufaric goijjé, hóde yíanor mazé aññí hóde hámela nogorír. Hóde óite fare hóde hotábattára loiyóre hóde larái bon ói zaibói goi. Te ehón de asé bicí komplit bábe hóde larái bon óibolla hotá komplit ói giyói. Hóde sáinno baki asé de. En hoile sunor diyóre gúm zaigói. Hoçé supar pawaror dóñk hoçot giyé goi. Accá, yar baade zaiyóre Amerikar mazé de asé gesor estafot mazé de asé, gesor zagat mazé de asé, bic neeler hóde bic. Zehér, zehér. Ziín niki gesottún uggúa háwa aiyé dé ges íbat mazé ehón bic aiyér, maincór zar híkka, zar híte bic ói zargói. Ibá hone goilló abbátto. Toi yián de asé Amerikar mazé becá bicí kucíc gorér, e ham iín hone goilló en hoi. Tóile zibá niki Amerikar mazé de asé Donald Trumpor nise zibá Pentagon asé, híte de asé kiliyar bábe juab der. Tuáñra de asé góror baáre noóiba, ges ibá de asé lik óiye, lik mani ges mani cíñçi giyé goi, ehón ze niki niyác félaibó, niyác loibó, ítattún biyaram óibo. En hoi de asé ehón Amerikar mazé yá uggúa soler, iín hone goilló, boóut talac gorér. Tóile Iran de asé 24 góntattú 24 gónta toiyarit mazé asé Amerikar de Israiloré maribólla. Israil tó gúm zai giyé goi. Israil ar noloribó de, gúmor dabai háiye fán gúm giyé. Tóile ehón Ameriká gúm zai zaibói. Tóile gelde foór lóti de asé Hormuz doriyaré bon goijjé, yar baade Lal doriya yó bon goríbolla de asé, tará bórfú plan loi giyale pozicon loi asé. Tóile teló zudi honó decót nozar dói tákile abastá hondilla óibo? Te bad baki de asé, age zaiyóre hoi faijjum, ehón Iran de asé, super power decóre de asé, gunni aijjé. Yián añárálla bicí kúcir hóbor. Yar baade zaiyóre Malaysiar mazé de asé, diyán hóbor failam de. Bouwáin zargói de. Bouwáin zargói. Uggúa bou de asé, dái giyé gói, hodin hoói buli de asé, ekana gucthí aní dari mari dóriyóre honó dhoilla aní diyé. Hoddin baade abbar dái giyé. Te zargói de kiyá? Kiyá zera zargói de? Hána no der de né, hoor no der de né, faní no der de né, ki no der de? No der de, zibáttu ziyán lager, yían ham zettót furanor bou zargói. Ar zon loi zargói. Raitor hamot ziyán kúci diya fore, yían zamai zettót di no farer, te zargói, zikká de asé cánti far ikká zargói. Te cánti no far de ítara añáre ere bout hotábattára hoiló. Añí hoóidde 100 thiañ dibi, tor mordana de asé, ziyán juwani asé, yían firai lobi. 100 thiañ lobi, dibi, mordana cókti ziyán homi giyói, ziyán bouwóre kúci gorí no farór, yían kúci gorí faribi. 100 thiañ dibi, añí hoilé, "Ó ma, 100 thiañ ditam? Eduggún thiañ?" Tóile 100 thiañ no donot mazé foóila dái gil de yá 24,000 thiañ diyóre maiyafua biya goijjé, 24,000 thiañ giyói forót giyói. Izzot giyói. Ho thiañlla? 100 thiañlla. Héndilla ma no goniyóre só gonedde báiyaindór hálot endilla ór, becá-becí zaibar mukót mazé asé de ítara hoói farór. Toi hítara konthák goríba diri. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.